All right, this will be the last video I will make about Mr. Jollof. Unless if Mr. Jollof decides say he wan make another video, but this will be the last. Now, Jollof, you go post chat where me and you dey. You understand? When I reach out to you for something, you see now, make I just cast wetin happen for that chat. Make everybody come see the kind person wey this Jollof be. And so all those boys for Delta State wey dey call Kokopi, dey tell am say you dey support another person against Deltans. All those ones, some dey call my people wey dey for Delta State, dey tell them say, this una guy, una no fit support Jollof against them. Una come know the kind person wey Jollof himself be, eh? Since na him post the chat. Now, wetin dey the chat? Na me reach out to Jollof. I tell am say, brother, abeg, those boys wey chop 1xBet money, have they been paid? Jollof say no. I say, okay, thank you. Make I start. That means make I start to dey put heat for the matter. Now, Jollof come send me a screenshot of a chat about 1xBet. Wetin 1xBet send to am? You understand? So after that, I come say, okay, make I use my own platform, dey put fire. So as I make my video now, I come call the biggest 1xBet influencer. I come tell am say, how far now? These two boys from Delta State, they chop money for 1xBet wey una dey advertise. How far? Una give them their money. He come say he go call the 1xBet company, say make dem figure am out. As he talk am now, I come reach back to Jollof. I come tell Jollof say, how far? This one now na for phone. I say, how far? This boy so, they get lawyers, who know I want to do the case. Na so Jollof take tell me say, so those boys, him dey try help them, but e be as if those boys, they wan play smart. You understand? Say the boys, they no dey straightforward. You understand? So him don comot leg for the matter. You understand? Na so Jollof discourage me for the matter. Say, okay, e be like say, okay, those boys, they be anyhow boys. I come comot my hand for the 1xBet matter. 2 months later, I come go Lagos. As I dey Lagos now, I come jam all those 1xBet influencer, one of these popular comedian. I come para for, I come tell am say, that one na 1xBet wey una advertise, and that one una do those boys, e no good. Na him the guy come tell me say, see, say the truth be say, when he see my video, him look the thing, say the thing no make sense. Say him come decide within himself, say him wan give the boys 50 million naira from him hand. But as I stop to dey make videos, him come say, money matter don cool down, so he no need to give these boys those money again. And guess who make me no talk about the matter again? Na Jollof. So those boys for Delta State, una suppose don cash out 50 million as at the period. Do you understand? The reason why I dey talk now na because na the chat Jollof take use, take post, dey claim say I been boy. Because I come inquire about your own fellow Deltans. I come inquire say they cheat them. Na you discourage the movement. Now you dey use the same chat again, wan take dey raise shoulder. What did I say here that is bad? Brother, abeg, they don pay those boys the money wey they chop for 1xBet. Na you take post say I be your boy, take dey insult me. That's number one. Number two, when Jollof insult my mama, I no fit insult Jollof mama now. Because for area where me I grow, the way wey they train us, they no train us like that. We dey see everybody mama as our mama. Everybody's mother is everybody's mother in the area I grew up. Do you understand? To the point say, get one day, one guy follow him mama shout, throw him mama something. We gather the boy beat am. That word male, male, male na area mama, male na all the other mothers apart from your mother. Na your mother na him be mommy, and the other people na male. So I no fit insult Jollof mother. When Iyabo Ojo insult call my mother animal, I no fit insult Iyabo Ojo mother now. No now. Because all of them mama now, I go see them as my own mama. So I can't insult their mother. But every other thing, oh boy, we go enter am. You see every other thing, we go enter am. And the sad part is that they know say my own no be lie. They know say my own no be lie. You understand? So all those people, they go call people, say, Delta State, Delta State. That one na una business. Me, I don't do tribalism. I am Nigerian. You understand? That's why anybody wey call me, say, Very Dark Man, somebody do this. So I no dey check the tribe where you come from. You understand? I don't look at tribe. I don't look at religion. I just do my thing. You understand? Now they do tribalism. And na tribalism put us where we dey today. Tribalism, religion, na put us where we dey today. So all those people wey dey call my guys, they tell them say, Jollof na Delta, so Delta, this one, that one. The Delta, they support your own Delta. See the kind God mentality, maybe because of the boys just talk to am small thing. You no fit talk say, "Toh, VDM, if you want help them, help them o." You understand? I dey busy. E discourage me for the matter. Discourage me for the matter. So that one, when I dey sit there, so forget that thing. Na bad man. Bad man. Anyways, this is my final video. But if he decides to make a video, I dey ready for am. Peace and love, don't play. Else you gonna learn and you will learn the hard way.